Ong yie biauv, nqu yie biauv zoux zouv hnaangx nyanc, mv kanh mingh gapv, zungv ong nzuonx mbuo se. Nzuonx mingh liemh mv gapv bueix mbuo daaih nqaaix hnangv. Wuov naaiv wiev hlang fai maaih domh 10 mét gu'nguaaic maah. Maaih domh 4 mét. Maaih 4 mét naaiv. Maaih domh 4 mét. Hlang o. Zien maaih hnyouv wiev singx ngaih nyanc hnyouv naaiv. Dorngx juiz nyei dorngx zien wiev yietc norm biauv-deic buatc lauh ngaih hnyouv naaiv. Mv baac yietc ndie nor juiz gau. Zien nor. Hlang gau. Saax zieqv loh. Luic maaih i hnoi lorz hnoi nyei hnoi dunv loh. Nzopv duqv la'guaih liuz, mv kouc ga'laaix. Wiev hlang ziepc ciqv nyei dorngx oc. Mbuo buatc taux naaiv za'gengh nzauh nyei oc, mangc daaih. Hlang gau. Yietc zungv naaiv cingv nor 20 ziux nyei hnangv. 21 ziux gau nor. Maaih 10 laanh wiev oc. 12 laanh wiev. Mv baac ih zanc nor laanh daaih duqv ndiev naaiv, taux i ziux nyanc oc. Ziux deix bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc. Taux yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor mv baac maengc ndortv zuqc daaih za'gengh hlang gau. Yiem zuqc dorngx hlang nor za'gengh buatc wiev kouv gau, zoux yietc norm biauv nor za'gengh hlang nyei oc. Wiev gaengh gau mv baac ndaauv mv caux maaih 20 ciqv loh. 20 lengh ciqv tim oc. Gaengh faaux nor 10 lengh ciqv gau nor. Mv baac buatc mbuo wiev henv gau. Ninh mbuo za'gengh wiev henv nyei oc. Maaih hnyouv wiev nyei. Maaih i dauh yiem mv ngaaic nor wiev yietc za'gengh buatc gamh nziex nyei oc. Hlang gau. Nzuonx ninh domh naang samx gaav deix gaeqv ninh kanh gaav ninh nyei wiev naaiv. Haiz zanc haiz da'naaiv mbuo mbamc mbaaix lauh benv, meih doqc mienh nor mbuo nyei. Hello mienh muoz-doic oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Liuz ih zanc nor liuz yie mbuo dorh jienv meih mbuo mangc taux yie mbuo zoux yietc norm biauv. Liuz ih zanc yie mbuo liepc ziangx, yie mbuo ngamv liepc ziangx daaih liuz, mbuo liepc ziangx ih hnoi liuz mbuo duqv bungx jauv nor liuz yie mbuo gorngv heuc bungx jauv mv baac mv hiuv duqv ganh norm guoqv nyei mienh heuc taux haaix nyungc. Mbuo yiem nyei dorngx naaiv se juix gau naaiv oc. Ninh mbuo zoux jienv deix ziangh biouv nor nzueic nyei oc. Zoux jienv, mbuo bungx ziangx jauv liuz zanc nyei mbuo bun deix mienh cuotv ndiangx. Mbuo Janx-Zei waac nor cuotv, cuotv ndiangx, deix gapv dauh ndiangx, deix heuc cuotv, deix ndiangx naaiv se norm coqv deix mbiungc jiex daaih liuz, taux nzang. Gauh, zorqv zueih ga'laaic jiex bun ninh mbuo. Jiex bun ninh mbuo. O, gauh juix gau mv baac ba'deic kamx hlang nyei oc. Wiev daaih 10 lengh cingv fai? Ziux naaiv ninh mbuo cingv wiev daaih 10 lengh ziux nyaanh. Mbuo Janx-Zei Guoqv juix gau naaiv. Ih jaax hnangv maengx naaiv maaih norm ngamv coqv wiev naaiv. Naaiv ninh mbuo wiev jienv naaiv naaiv. Wiev norm naaiv gorngv 20 ziux nyaanh mbuo haiz 21 ziux fai oc. Yie mbuo zoux daaih naaiv, mangc gengh kouv nyei zoux yietc norm biauv, yiem gengh dauh deic hlang nyei dorngx za'gengh kouv gau. Naaiv norm biauv naaiv se maaih biei qongx ziux i mangc gaav. Ei mbuo Janx-Zei waac gorngv mbonx nzaan, ziouc haih zaux. Liuz se ziangv se 100 lengh metv mbuo oc. Ei nyei lorqc. Yie ziux taux bun mbuo mangc hnangv mbuo. biaa ziouv corc daaih yiem jienv naaiv, yiem gomv jienv ndie-mbatc lo haaix. Naaiv buoz yiem ndiev naaiv, mv baac ih zanc naaiv i faaux haic daaih orqc, naaiv liuz beiv daaih. Oix ziux taux deix bun mbuo buatc taux yiem mbuo zoux yietc norm biauv laaix, mbuo oix zuqc jiez gorn mbenc ndiangx, mbenc camv nyeic nyei, mv baac gorngv nor ninh zorqv ndiangx go gau, ninh njiec hnoi ninh zoux ninh dorh duqv yietc nzunc ndiangx hnangv, mv baac ninh zoux duqv yietc norm biauv longx, zoux duqv yietc norm biauv nzueic nyei loh. Ninh zoux nzueic nyei. Ih zanc yie dorh mbuo mangc taux naaiv liuz, ih jiex hnoi mbuo aengx zoux siang nor dinc ndoh liuz yiem ziux deix bun meih mbuo mangc daaux nzangc orqc. Liuz nor liuz naaiv zanc se zoux se hnangv naaiv nor zoux. Zoux ziangx mbuo se guei dangh naaic, nyei hnoi jiez gorn mbuo zoux mbuo guei nyei. Hello. Mbuo zoux ziangx loh naaiv. Yietc zungv deix mbuo zoux ziangx, zoux ziangx yietc norm biauv, ih muonz yie mbuo ngamv zoux ziangx naaiv. Zoux jienv ziangx naaiv nor liuz, ngamv dingh zaux njiec daaih oc. Ngamv, maaih deix zueiz jienv nziaauc. Zoux ziangx yietc norm biauv. Ih hnoi jiez gorn yie zoux liuz cingx ziux deix liuz oix fungx bun meih mbuo mangc oc. Muonz ziangx mi'aqv loh. Corc maaih dauh gaengh mv gaengh lapv naaiv. Yietc qoux naaiv baac liuz mbuo lapv janx nyei gaengh koi. Ziangx, mbuo corc lapv mv deix ga'naaiv ziangx, ziangx mi'aqv loh. Ziangx. Zoux ziangx yietc norm gaengh. Bun taux mienh muoz-doic duqv buatc juangc jienv bieqc daaih mangc. Gorngv ninh jiex baav nzung yie mbuo mv zeiz gorx se gorngv duqv nyei lorqc, mv zeiz yie mbuo gox hnangv. Dauh dorc maiv bingx jienv laaic kaav nqaang zingh lorqc. Ziouc gorngv duqv deix laah, mv ga'sie mingh jangx hemx nzuonx laah. Hello. Maiv zeiz gorngv maaih gorngv deix bun mbuo mbuo daaih. Gaaih mbuo hopv zaanv lov naaic, mv haih gorngv nzung baac. Gaaih mbuo hopv diuh naaic. Ninh gorngv ki yie mbuo mv haih gorngv naaic lorqc. Gorngv naaic se heuc mbuo mv haih muangx fai haaix. Mbuo mbuo bieqc gaaih kaeng lorqc. Maiv nyungc yie baac gaaih kaeng se gorngv naaic jiex mbuo zanc. Mborqv maiv gauh maiv mun nyei lorqc, gorngv naaic gauh mun aqv. Nzueic nyei se mun hnangv. Bingx jienv nqa'haav nqaang naaic zoux hnangv. Mv naaic nyei lorqc. Mv naaic mbuo la'nzoih juangc jienv hopv laaih daaih lov mv naaic aac. Maiv maaih doz maiv, geh doz zien nyei oc. Mbamc nor nyanc mong bun naaiv lorqc. Caux daaih mbamc nor buotv bun mingh. Gorngv jangv laaic mingh jangc dorn maiv yiem faanv lorz yiem faanv nyungc. Naaiv jiex mienh muoz-doic oc, naaiv nyanc oc naaiv. Zoux ziangx yietc norm biauv daaih, zanc nor cuotv naaiv daaih bun nyanc. Naaiv nyanc za'gengh camv nyei oc. Mv baac nor yietc kuaaiv naaiv, yietc kuaaiv jaav-zei waac nor 200 nor tiuv cuotv ga'nyiec nor daaih duqv zoqc gau ngamv duqv 10 nor ndau wuov nyanc ndo oc. Maiv gaengh nangc duqv, duqv taux sic hietc nor hnangv. Mv baac meih mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic 10 nor nor ninh daaih tiuv duqv 230, yie mbuo jaav-zei nyanc. Mv baac naaiv nor, yie mbuo zoux yietc hnoi gong daaih duqv yietc kuaaiv naaiv hnangv. Yietc kuaaiv naaiv hnangv. Duqv zoux nyei lorqc. Naaiv mbuo yietc zungv juangc jienv zoux norm biauv naaiv. Zoux yietc norm biauv ndiangx naaiv. Zoux yietc hnoi ngaam bietv duqv yietc kuaaiv naaiv daaih tiuv meih mbuo nyei nyanc nor. Tiuv meih mbuo nyei nyanc, tiuv meih mbuo nyei nyanc nor daaih yaac ngaam maaiz duqv. Maiv duqv, maaiz duqv yietc biauv giauc bun gu'nguaaz hnangv. Mv baac nor yie mbuo nor zei nyanc nor za'gengh zanc gau, maiv dueic haaix naaiv nyanc loh. Naaiv zoux ziangx nyei duqv 40 ziux nyei lorqc. 40 ziux nor tiuv cuotv yiem meih mbuo ndau wuov nyanc ndo laa nor daaih duqv 1000 nor 23 ziouc. Maaih daaih mv gaengh nangc duqv 2000 oc. Duqv cin lengh deix meih mbuo nyei nyanc hnangv. Zanc gau mv bei oc. Zoux yietc hnoi gong za'gengh duqv yietc kuaaiv naaiv kouv gau. Zuqc ndiangx mbung lo haaix. Zoux yiem se gorngv seix zaangc yiem zuqc haaix norm guoqv mbuo yaac zuqc zoux, mbuo yaac singx daaih. Maaih longc yiem mbuo gemh longx ih zanc laaix butv COVID-19 daaih mbuo mv duqv mingh go ndongc haaix muoqv nyaanh, mv duqv bieqc ndau wuov lungh mbuo nyei dorngx zoux gong, mingh muoqv nyaanh lo haaix. Mv baac ninh mbuo lunx nor ninh mbuo mingh duqv nyei lorqc, mv baac mbuo gox daaih liuz mbuo mv mingh duqv nor liuz, mbuo yiem faaux mbong zaangc nyei dorngx, yiem gemh dauh dorngx hlang nyei dorngx nor liuz mbuo muoqv zoux duqv zoux nyei lorqc. Ih ndorm nqaang nyei mbuo zoux yietc hnoi duqv yietc kuaaiv hnangv. Liuz yie oix ziux deix bun taux meih mbuo nyei yietc zungv mienh muoz-doic mbuo taux 12 fingx Iu-Mienh dorn, bun mbuo fingx-fingx duqv buatc taux zoux yietc hnoi gong meih mbuo Janx-Zei Guoqv nor daaih duqv yietc kuaaiv naaiv zoux camv nyei. Yie mbuo maaih siec hietc dauh naaiv zoux daaih bieqc 100 lengh norm gong mv baac duqv zoqc nyei oc, duqv deix nyei, duqv ziangh 40 ziux nyaanh naaiv. Ih zanc zorqv daaih bun nqoi naaiv, yietc kuaaiv daaih yietc kuaaiv 200 hnangv. Ih zanc nor, hmuangx lauh deix aqv, yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv norm 12 nzeuh loh, mv baac yiem meih mbuo Meiv Guoqv norm daaih nquengh an deix aqv. Ih zanc nor meih mbuo Meiv Guoqv nyei ziangh hoc norm domh maaih 10 dimv nyei ziangh hoc aqv. Yiem njiec ndau wuov ganh norm guoqv nor yie mv hiuv, mv baac yiem njiec Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Taiv Guoqv norm daaih fih hnangv yie mbuo naaiv orqc, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, La'zaa Guoqv yaac hmuangx fih hnangv fai yie mv hiuv, mv baac yie hiuv Meiv Guoqv gorngv ih hitv ninh nquengh an, aav lamh benx lungh an, meih mbuo aav lamh nyanc lungh ndorm aqv. Yie mbuo norm benx ndaamv muonz jiex loh. Ih muonz nor yie mbuo zoux ziangx biauv, ih muonz nor yie mbuo zoux ziangx biauv nor yie mbuo daaih nziaauc hopv wuom nor liuz daaih nziaauc gau lauh deix aqv. Ih zanc nor yie mbuo cingx zorqv daaih baanv bun nqoi oc. Laengz zingh mienh muoz-doic ih zanc fungx njiec mbuo naaiv, mbuo aengx duqv buangh yiem ganh norm video. Tov meih mbuo bieqc daaih juang jienv yiem, mangc yiem nyei YouTube oc. Liuz yie oix ziux deix bun taux mbuo buatc taux Janx-Zei nyaanh zanc njiec lo haaix oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo aengx duqv buangh joux.